Atu caan cu December thla kan phanh caah Christmas kong chim ning la ti ka duhnak si. Christmas kan ti tikah Bawi Jesuh Khrih kong a si. Bawi Jesuh Khrih chuahnak kong a si. Le Bawi Jesuh Khrih hi mi tampi nih kan theihmi si. Pathian fa tiah kan zumh. Cun kan Baibal ca zong nih a hramthawk ah hin bia a rak um. Cu bia cu Pathian he an um. Cu bia cu Pathian a si. Cu bia cu minung ah aa cang i vei vel le sunparnak biatak in aa khat ti zong um. Mah khakha Pathian Fapa vancung a um zungzalmi kha minung a rong cang i ngakchia tein a chuak ti kha si. Tucaan i ka chim duhmi zeidah a si tiah cun Jesuh hi zeitluk in dah mi tang aa dor, a rak dirnak hmun Pathian a sinak dirhmun in zeitluk in dah a ṭum, minung khamh awkah hin zeitluk niam ah dah a rong phanh ti kha ka chim duhmi pakhat a si. Vei kan hla cauk chung zongah vancung sunparnak le sui le chin kha kaltak in vawlei cungah misual khamh awk a ra ti zong hla kan sak kha. Cun Paul nih Filipi a ngan pahnih a hme pangan 11 kar a ṭuanmi cu a si tiah cun Khrih cu Pathian he aa tlukmi a si. Sihmanhsehlaw amah lungtho tein mah kha Pathian he aa tluhnak kha i tlaih peng i tim loin minung ah a rong cang i mah kha minung a rong cang timi kha Pathian kha minung a rong can kha khuaruahhar si. Thlarau kha taksa ngei ah cang. Hmuh khawh lomi kha hmuh khawhmi ah cang. A thi kho lomi kha thihnak hmun a rong phan. Cun ngaihchiat le mitthli tlak zeitik hmanh a tong lomi kha ngaihchia mitthli tla umnak hmun a rung. A ke nih vawlei a lamh bal lomi zong kha vawlei a ke vawlei lamh ding in a rung phan. Minung si cu ma si. Le zungzal in sunlawinak hmun kaltak riangmang i minung ron cang kha zeitluk dah a rong ṭum, a rong niam ti kha ruah awkah ka duh ngai. Cun minung a rong can i a niam ngai in hrin a rong si ah khan Paul nih a timi zei si tiah cun sal nun aa lak a ti. Mirang holh cun he took the form of a slave ti si. Minung lakah sal nun aa cawn aa lakmi si. Le a zultu hna ke a kholhnak kha zoh la sal rian a ṭuan cu si cu. Cun Farasi Sadusi hna nih an nautat an hmuhsuam zei ti dah tiah a anih cu Beelzebul khuachia nih a tlaihmi si an ti. Cun a rianṭuanmi ah khan a chungkhar, a nu le pa, a u le nau, a nau le hna zong an lungtling rua lo i kan fapa hi a ruahnak aa mah lo ti tiang nan ti. Kha hmun tiang kha phan in rian a ṭuan. Le cucaah cun Bawi Jesuh Khrih hi Pathian a sinak in minung ah a rung ṭum. Minung a si dirnak hmun cun niam chin ah a ṭum hoi i a pil hoi i sal nun aa cawn. Le sal nun cawn a cawnnak zong ah cun zeidah phanh ti ahcun vailam ah thah an tuah hoi. Sal hmat ahcun cun misual pitawp an timi vailam i an thah tawnnak sal a lemi hna an tlaih hna cun vailam an tah hna. Misual pittawp zong an tlaih hna i sal vailam an thah hna. Mah cu dirhmun cu Bawi Jesuh Khrih zong a phan hoi. Cucaah Pathian a sinak in minung, minung a sinak in sal, sal a sinak in misual pittawp dirhmun a phan hoi. Le mah cu tang ah cun zeidah um rih hoi ti ahcun vailam cungah khan ka pa, ka pa zeicahdah Silole ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na kaltak timi aunak hmun a phan hoi. Mi tampi nih mah khakha Pathian he an i ṭhen caan a si. Sualnak nih a ṭhen hna i Pathian he a ka umpi ti a zu Pathian nih a ka umpi tinak dirhmun ah dir ti loin hell hmun ah a dir tiah voi tampi an ti. Vei Khrihfami nih kan zumhnak Apostles' Creed timi a hmasa bik an rak ṭial ahhin AD 100 hrawng an ṭial rua i an rak ṭial ahhin Mirang holh in he descended into hell ti a um dah kaw. An thah i a thi i thihnak khan mithi khua a phan. Hremnak hmun a phan ti hna rak an rak ṭial cu. Le cucaah cun Christmas kan timi hi a hrihhrampi zei a si ti ahcun vancung sunlawihnak a ummi Pathian nunnak a naimi kha a kaltak i mah kha kaltak timi kha vei Mirang holh an timi cu he emptied himself ti si. Bel khi ti a khat tein tuah usih law hlonh dih usih law thle dih usih law bel kha a lawngpi a cang. Cu bantuk cun Bawi Jesuh Khrih kha Pathian a sinak in a khat nain a tanta dih i minung a rong can tikah khan a ka lawngpi a cang tiah dah Bible ca ti ding a si cu. Mah cucu aa lak, aa thim, minung a rong cang. Minung ciocio hmanh cun sal level ah ṭum hoi. Sal ciocio hmanh cun thihnak a tong hoi. Hell thlaknak hmun tiang a phanh tikah Christmas caan ah hin mah cu tluk cun dawkaw Bawi Jesuh Khrih hi niam chin lengmang in a rong chuah cu, a rong phanh cu, a rong thih cu ti kha kan ruah a ṭha tiah ka ruat. Hla pakhat kum 2008 ma kum 9 hrawng ma an rak sakmi ka theihmi cu an phuahmi hla sal nun cawng ai cawrun inn ah rong chuak maw fak lai cu ka thin timi ka rem Tha ngai te an sakmi kha. Mah cucu sal nun cawng ai cawrun inn ah Maw fak lai cu ka thin timi kha Bawi Jesuh Khrih zeitluk in dah niam a run phanh i harnak a rong ton timi kha a chim khawh ngai te ka ruah. Le cucaah cun Christmas kan ti tikah kan i lawm. Hla zong ṭhaṭha kan sak. Rawl einak zong lawmhnak tampi kan tuah. Kan i lawmh caan a si. Kan ca a rung chuak tiah. Lawmh tlak hrim si ko. Vancungmi nih Bawi Jesuh Khrih a chuah tikah an lawmh ve ko. Kan i lawmh hi a hmaan ko. Sihmanhsehlaw kan i lawmh bu zong ah hin Bawi Jesuh Khrih kha Pathian a sinak in minung, minung a sinak in sal, sal a sinak in misual pittawp, misual pittawp a sinak in hell hmun tiang Pathian he i ṭhennak hmun tiang a rung phan dah kaw ti kha nan theih ah kan zin a ṭha ti ka ruah. Hei Pathian nih in thluachuah hna seh. A lawmh.